xa uyenzile lento ubona bafuthi ubomi babo bomnandi wena ubungayiphili lento abesithi phofu mama ekhaya barongo abahlobo bayakhethwa mna ke ndabamba bonke abahlobo kowami umtshato ndabafaka epokotini andamva unkosikazi ndabethwa umtshato wami wabetha ilonto kungamameli nokuthatha wrong friends divorcee friends and friends that ezingamoyikiyo uThixo umtshato azihloniphanga okangamameli bishop ndiyafuna sokuzalanise nokungahloniphi yes because umuntu omhloniphayo uyamamela thank you but once kube khona i-element ethile ngoku yokulahleka ncakasana ukuhlonipha kuba khona nokungamameli ibe ngathi lo muntu ufuna undicontrola okay and lastly ke la alphabet yokugqibela la I uthi express love ndiyayithanda lento ithi noba umuntu uyamthanda umphathela ipresent okanye lonto irepishe ngento uyenza ibe heavy uba I love you urepishe lanto ungathi umuntu umphathela ifruit kukho amanye amadoda emtshadweni ayawuze avuthe athanda uThixo avuthe athanda sangayeki avuthe umtshato wabo angazenzi imfanelo zomtshato athanda uThixo kakhulu ubona ba le ndoda ivuthana ngowane ebusuku apha ekamereni ivutha seyibonakalisa uthando ufike iroom yabo igcwele iBhayibhile namacilongo uza negift eleke gift idate yomfazi umdate ngeBhayibhile okanye umdate ngecilongo usoloko ecinga ngencwadi yabafazi ufika kugcwele ilibrary ekamereni yabo zizipho kanti bishop apha endlini awungobishop uyindoda apha awungobishop awungomfundisi uyindoda awungomfundisi awungompostile apho uyindoda andlomfazi ufuna indoda apha ezamthanda akafuni ibishop ekamereni ufuna indoda apha ezampha not ezawushumayela kakuhle tatam alright kuyaphiwana ngabantu abatshatileyo kunjalo nje hayi nje kancinci kuyaphiwana ngabantu abatshatileyo ndiye ndithi xa ndithe akafuna indoda ezawusolika ithi ikwi-fasting ngoba iyashumayela ngomso ufuna imfuno zakhe lo mfazi zaneliswe le ndoda ingathi praise the Lord le ndoda ufuna indoda ezawuba yindoda apha akafuna indoda ezaba ngompostile apha ezawukhabarashanda akukhabarishandwa apha ngoku kuhoya umfazi abesithi uThixo inkanuko yomfazi izaba sendodeni yakhe abesithi uThixo xa egqiba badala ithi wamjonga uAdam wamazi umfazi wakhe lento yenkonzo yasebhedini inkonzo yasemtshatweni yasebhedini into ekufuneka yenziwe ngokucokisekileyo so njengoba ndingumpostile nje noba kungomgqibelo nizoshumayela ngecawe mandingacimba uba ndizawuwa xa ulele nomfazi wami mphe umfazi wakho ngoba lilizwi eli lilizwi iphuma kuThixo lento nitshatile anithandani nje kuthiwa nguyi-boyfriend ne-girlfriend nikwi-marriage umtshato ongcwele umfazi akafuni ibrother ufuna umyeni wakhe akafuni mzalwane ufuna umyeni wakhe akushunyayelwe ekamereni akafuni praise and worship leader we glorify ufuna umfazi wakhe so apha andifuni indoda yakho akuworshipwa apha hayi kangangoba kungaworshipwa nje qhela xa uya ebhedini yakho kwigumbi lenu nomfazi wakho nopartner wakho niqhele niyazi uba kuhanjelwana ze emini kuhanjelwana ze nasebusuku kuhanjelwana ze spiritually kuhanjelwana ze physically ayonto yasebusuku le xa kungenwe ekamereni kuyiwa kwinkonzo yomtshato nezibane ziyalayitwa kuhanjelwana ze kwenziwa inkonzo yomtshato ngendlela ecokisekileyo so mayiphele lento ukuba lo mzalwane nalapha endlini unxiba isuti ufake neqhiya because you man of God so i man of God nalapha endlini akhe akanonxiba shoti afishe umfazi wakhe
mayiphele lento yokunxiba iqhina netayi nesuti uyiman of God yena iBhayibheli yakhe inkulu ingange laptop uyiman of God aphendlini efaila ukwenza i-functions zobundoda emfazini wayo okanye lo mfazi efaila ukwenza i-functions zobumama endodeni yakhe. Ndiye ndithi tata umtshado xa uzawuphela mandilungisele ndaba uqala kulaa nkonzo yasebusuku. Amanye amantshontsho la avelayo emini nezinye izinto nokuqumbelana nongamamelani ngovela mva ireality iqala phaya kulaa nkonzo yasebhedini, laa nkonzo yokuphana iqala phaa laa nto. Uthi usawungaphiwa kakuhle pha ube nomsindo nasemini ngoba kukho le nto ungayifumananga ngendlela eyiyo. Ube nolaka olungena foundation but xa ufuna uphanda kakuphiwa napha kakuhle ukhona luye wavutha. Ndithi kuwe kuhanjelwa naze, ndithi kuwe kwenziwa ngokucokisekileyo inkonzo yasekamereni. Ayenziwa kanye, ayenziwa kabini, yenziwa ngesivumelwano. Noba ningayenza Monday to Monday ayinangxaki lento as long uba niyenza ngendlela eyiyo. Ndiye ndithi ke xa ndititsha lo mcimbi wokubana makungezwe izimanga sisinisiwe ayikho lonto emtshatweni, ayikho kaloku. Uyabona uba ubale kukwenza izimanga zomtshato, iba zizimanga esona simanga sesusenza kumuntu ongatshatanga naye. Lento isisimanga utheni wenza izimanga zezi uzenza kulo muntu ungatshatanga naye bekufanele uba nenza izimanga apha ekamereni. Xa ndinoyiqhaqha inkonzo yasekamereni wonke umuntu angangalali namhlanje eme ngenyawo, masibaxolele namhlanje ngenye imini. Kodwa ndiye ndithi xa ndititsha ndithi abantu abatshatileyo ishop ezintathu mabazihambele. 3 shops. Yes tata. Number 1 food lovers, food world, ishop yokudla mabayihambele ngoba ukutya kwasekitchen kukhulula inhliziyo kwenza mnandi ukutya okukuko ekitchen. Good. Ndiphinde ndithi 2 i-bookshop mabayihambele i-Christian bookshop. Mabayihambele ngoba kulapho nifumana khona amava kubantu abayihambele abaphumeleyo emitshatweni. Nifumana amava njengangoku ndithulula amava namhlanje amancinci andikhange ndiwathulule. Ishop yesithathu kwa-adult world. U-adult world ke uyayiva nje nawe kuthiwa yishop yabantu abadala. Sana uyibaleka la shop ayo abayedeni le yishop yabantu abatshatileyo le. Nithi find out uba xa ingathi inkonzo yasekamereni yokuphana ayinamandla yintoni enizawucetyiswa ngakwa-adult world bayenzani yona ukuze lento yenza uba laa nkonzo yasemtshatweni ingabi namandla kwa-adult world uzophuma inyangiwe pha. Niyofuna into yokuxhasa xa lento ingakwazi ukuma xhaswe ikwazi uba noko ikwazi uba noko kusetyenziswa xa ingawenzi umsebenzi wayo ingekho mandleni phaa kwa-adult world uzawuphuma iqini ithe nkqi ihambe yokwenza umsebenzi wayo ngendlela efanelekileyo. Ezo shop zontathu abantu abatshatileyo zezabo mabangazibaleki xa siya kwa-adult world siwile aniwanga. Niyonceda le nto ingekho ibe khona. Okwesibini amadoda mawaqhele ukuhambela ishop yawo ekuthiwa kukwa men's clinic. Kuyosuswa lento kunyangwe lento yenza uba olulamvila libangela uba le ndoda ibe livila. Men's clinic amadoda mawaye ukugcina umtshato. Le nkonzo iyawugcina umtshato ingabe livila le ndoda. Jim ube livila lo muntu umzise apha ithi iBhayibhile wancama wonke wasiyonke amanye unamathele kulo uzawuyinamathela njani kumuntu olivila. So those 3 shops abantu abatshatileyo mabazazi ziyahanjelwa. Lastly i-conference ze-couples qhelani ukuba nizihambele zibalulekile. Ndiyayithanda ke inkonzo yakho ngoba ndakhe ndaya ka3 na4 nine-workshop zemitshato by His Grace. Thank you ngalo vision
thank God into kokubana uthunyanga ubuyisela abantu kuThixo ube usakha namakhaya ecaleni yivision enkulu leyo nam ndiyazinikela kula nkonzo yakho ndiyaguquka ngoba yenza lento uThixo ayifunayo. Uyabona ke tata sizoyeka le into ndifuna nje singene apha ndiyafuna uyikhuthaza lanto yokubana aba babini mabayiqhele into yokuthetha yocommunicate netata so that lanto kuthiwa omnye ayifunde ayazi i-love language yomnye. Yabona uba yintoni mina endiyithandayo, ndithanda uphathwa phi ndiveka mnandi, ndithanda ukwenziwa njani ndiveka mandi. I-love language siyazi, ndiyazi ne-love language kankosikazi uba nkosikazi intoni ezazithandayo ezimanelisayo apha emtshatweni ezimenza uba aveka mandi xa kuthe kwathi. So ezazinto ke ngoku sizenziwa yi-communication ukuba ndiyazi i-love language yenkosikazi, ayazi i-love language yam. Ndiyafuna uzikhuthaza ezazinto eziyana ukwenzela ukubana kube lula aba bantu babini ukuyihamba indlela enye bevana tata. Ibaluleke kakhulu. Okugqibela tata wam ndiyafuna nokuyifaka into kusebusika ngoku Kakuhle. ingxaki yabantu abatsha okanye ingxaki yabantu yilanto yokubana even nasehlotyeni oku nasebusika oku ke kufana ehlotyeni nasebusika ufumana uba umuntu unxibe i-tracksuit lo mama ngongathi uya kwa Virgin Active ingathi uyotraina kodwa uyolala. So ezazinto ndiyafuna ke sibe nayo inkonzo yokuzikhalimela umama yazi indlela yokunxiba into yoba attractive uyinkosikazi. It is important tata, it's part yokugcina lo mtshato ushushu, lo mtshato umnandi. Zinintsi ke indlela zokubana attract umyeni lo ngoba umyeni yena eyakhe indaba yobuthathaka ilapha emehlweni. So bingasko mama bakhuthazana sibakhuthaze ekwazini ukunxiba apha. Mabazivizithele ezandawo tata, andilibele ligama lesilungu noba kuthiwa zilengaree ontontoni. Bazivizithele ezandawo zezanight noko noba kusebusika zintlana zirayithana zimbayo tata. Ingabe ngathi kudlula utshomi katata okanye kudlula usister katata okanye kudlula umntana katata kanti kudlula unkosikazi. So ibalulekile ukugcina le ndawo kuyo ngumama futhi uyihombele lemcimbi wobukhosikazi bakho nawe mntu ongutata. It's important tatam, ndicela just njengoke ndifunde aba nangenxa yexesha mandokubulele tata kodwa ndiza kubulela xa sizawuqukumbela inkqubo but ngoku make ndibaleke ndekaba WhatsApp. Ndiyabulela kakhulu because yeyona area le tata wam iye ibe nako ukufeyila nokufeta la area yapha kwi-bedroom. Uyayibona singayanga nzulu kakhulu, just i-area yokwazi ukuziqoqosha nje pha kukatata kukamama yokwazi uziqoqosha nje pha yenye area efeyilayo le endicinga ngenye imini uThixo uzasinika sikwazi ukuyithetha noba asiyanga very deeper but just siyithethe nje ukukhuthaza abantwana bakaThixo esiyithethe phandle ukukhuthaza abantwana baThixo and will bring scriptures kuyo ukwenzela ukuba sibakhuthaza abantwana bakaThixo bangayivilapheli le inkonzo engicinga uba ibaluleke kakhulu, especially thina singabafundisi siyathanda uba religious gqitha nangezinto, especially singabafundisi singabazalwane sithanda uba religious gqitha nangezinto uThixo angafuniyo uba sibe religious kuzo. Ufumanise uba enyanisweni ungumfundisi nalapha erumini yakho, ungumfundisi nalapha endlini yakho, ungumposti lapha erumini, ungumposti endlini. Sezona zinto uThixo angazifuniyo ezo. So kuyafuneka nje ke sizame ukuthi ke sizobe or sithethe ngazo zona. Manje ngiqale tata wami ndifunde nje aba bakhoyo ngokuthi uthi omnye molweni dad sikunye nani apha eKells River Mkhiwane family. Ngumkhi uthe ungumkhi Mrs Mkhi, sorry. Siyabulela kakhulu kakhulu ku Mrs Mkhi. Masingene kulo uthi ndibulisa kutata umpostile
umama umpostoli Olifante ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ndibulisa naku Bishop Njozela ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela kakhulu, powerful message tata wam, enkosi. I love ipart ye foundation. Ndimamele ndisedeft Chantel Malgas thike uthanda la part ye foundation. Then siphinde sibambe lo uthi siyabulisa kutata nakutata omkhulu, simamele kwaye siyafunda nathi tata. Siyabulela kakhulu Mjobo family eDelft, sibulela kakhulu kumama uMjobo. Siye pha kulo uthi ndiyazibulisela kutata nakutata uBishop, ndimamele kakuhle ifamily yakwa Matthew eCryfontaine. Hallelujah, sibulela kakhulu kwifamily yakwa Matthew eCryfontaine. Nankomnye molweni dad notata uBishop ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Simamele ngomonde, sigalela kuvimba uthe Pet. Siyabulela kakhulu kuPet, Nkosi msikelele uPet. Nanku kwakhona uPet. Ndibulisa nakumother ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Sihleli nani bazali kwaDasi family eMandela Park. Sibulela kakhulu kutata uDasi. Sibambe lona uthi molweni tata, ndiyabulisa nakutata uBishop. Sihleli nani tata, siyafunda kakhulu. Sibulela kakhulu kuMK ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Masibambe lo uthi molweni tatam. Yamnandi kakhulu lemfundiso. Sibonga inkosi ngani ngezingcebiso zinkulu kangaka. Ngumama uNkumbi necolleagues zakhe, uthi umamele esemsebenzini umama uNkumbi. Sibulela kakhulu umama uNkumbi, uThixo wozuko akusikelele. Sibambe nanku omnye. Greetings to Apostle Olifant and Bishop Njozela. Bishop, thank you very much nge-teachings zanamhlanje emitshatweni yethu. Inene umtshato sisipho sikaThixo. Abatshatileyo mabalale ngoxolo nothando. Amen. Sibulela kakhulu kwisikhukukazi umama uOlifante oyinkosikazi katata umpostoli uOlifante. Masibambe lona uthi molweni tata nomama notata uBishop, sihleli nani nguNtomboxolo eDelft. Siyabonga kuNtomboxolo uNtosh eDelft. Sibambe nankomnye uthi molweni tata nomama molweni tata nomama notata uBishop, ngumama uMbontsolo eDelft. Ndinimamele tatam. Sibulela kakhulu kumama uMbontsolo. Asibambe nankomnye. Molweni dad notata omkhulu, simamele kunomizana lo oseDelft. Siyabulela kakhulu kunomizana nankomnye Chinto Mtsibile. Molweni tatam and tata uBishop, simamele siyifamily yakwaNqo. Sibulela kakhulu kumama uNqo notata uNqo. Bantwana bakaThixo masingene ngoku ku-focus on the family. Sibulela kakhulu nangu focus on the family. Khawumamele. Molweni, namkelekile kulo mzuzu we-Focus on the Family. Indlela othi ujonge ngayo izinto ebomini inganegalelo elikhulu kusapho lwakho. Akukho nto intle iphuma ekugxekeni ngalo lonke ixesha. Oku kubaluleke kakhulu xa kufikelelwa kumsebenzi wakho, ikamva, kunye nosapho lwakho. Ukuba unqwenela ukuba nefuthe elililo ebantwaneni bakho ukuze uphile ubomi obusempilweni nobunolonwabo, qalisa ukujonga ubomi ngendlela engcono. Qalisa namhlanje, uxelele wonke ubani odibana naye ngokubaluleka kokuhlala usempilweni nokonwaba. Amazwi aphuma emilonyeni ethu achaza oko sikuko ngaphakathi, ngoko thetha izinto ezikhuthazayo. Oku kuthetha ukuba kufuneka ujonge oko kulungileyo kuyo yonke into eyenzekayo nakuye wonke ubani. Yonwaba kananjalo xa kukho ubani ophumelelayo kuloo nto ayenzayo. Ukuba nomona akuzange kwanceda bani, yaye kukhokelela ekuqumbeleni abanye. Xa wenze impazamo, zama ukuyilibala kamsinyane. Ukusoloko ujonge kwizinto zaphezolo kuya kukubambezela. Mayelana neenkcukacha ezithe vetshe, tsalela iFocus on the Family kule nombolo 031
716 3300 031 716 3300 okanye usindwendwele kwiwebsite ethi www.safamily.co.za. Uyasetyenzwa umtshato nompostile uMzoxolo nomama uOlifant. CCFM 107.5. Mphulaphuli ka CCFM umamele inkqubo yakho ethi uyasetyenzwa umtshato nompostile uOlifant. Nomama uOlifant sine guest yethu namhlanje utata wethu utata uNjozela. Baphulaphuli sesiyavala siyasonga ngoku itasi zethu kangibane ebhatye zethu sesizithathile sesizinxibele emntana sekhaya sijonge emnyango ngoku. Kodwa ke ndiyafuna nje ukuthi uBishop asithandazele sibe sesiyavala phambi basivale. Ndicela ukunika le phone number u074 07425 77828 inumber yam leyo. Xa unengxaki yomtshato udinga ukuthandazelwa mntana sekhaya so that sizokuthandaza ngawe. Sizawuhlangana next week baphulaphuli baka CCFM. Next week kwakhona intubululo inkqubo yethu baphulaphuli ningalali ningaphoswa 9 o'clock next week up until 11 o'clock. Masinike uBishop nje asithandazele sibe sesiyavala sizongena engomeni emva komthandazo kaBishop. Ndicela sithandaze sisezawuthandaza uba nimamele nomlingane wakho uningathatha lo mzuzu umnyeni bambane ngesandla ndizonithandazela ndicelela insikelelo nalomtshato kwelo khaya noba ke ukude uyazi uba ipoint of contact izawuba namandla egameni kaJesu. Ndicela uphuma phezulu ngubeni uguxe ngamadolo senze lo mthandazo egameni loyisene lonyana nalomoya oyingcwele. Bawethu namandla wonke Thixo wethu ongumdali wezinto zonke. Sibuyela kuwe sithatha lemitshato siza nayo kuwe. Usasimisile Nkosi kule ndawo ukuba sokhela amakhaya sizise ubulumko kulamakhaya. Bawethu olungileyo Thixo wethu othembakeleyo ndiza kuwe kaloku Nkosi ngoba akuyedeli inhliziyo etyumkileyo. Ilizwi lakho Nkosi olithethileyo alibuyeli kweli lambatha lingakwenzanga ulithumele khona. uNkulunkulu wethu omhle awuhloniphi umuntu kodwa uhlonipha ilizwi lakho elisemntwini. Bawo ndiza kuwe nangoba ubusuku Thixo wami ndizisa lemitshato nankomnye umtshato ukwelicici lokwahlukana njengoba ndithetha nje uhlanganise egameni lika Yesu. Nankomnye umtshato Thixo wethu omhle uphelelwa bubumnandi nencasa yomtshato. Ndithi namhlanje buyisa ubumnandi nencasa yomtshato kulo mitshato egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Nanko omnye umtshato uyalila akufumaneki siqhamo ngoba uthema baqhame bande kudala becela abantwana babafumani. Ndikhulula undivule sosizalo ndikhulula abantwana kulo mtshato. Ndithi bawo malihlume lo khaya makwande kulo mtshato. Nanko omnye umtshato uphelelwe zifinances kude kwangena ubunzima kuwo ngoba baphelelwe zifinances zokumaintaina. Bawo ndithi yenza ummangaliso uvula iminyango uNkulunkulu onamandla onke ukuze bawo bafumane indlela yokwenza izinto zabo zenzeke namashishini wabakhulu ukuze benze elo khaya libe mnandi. Ndithetha intsikelelo kule mitshato, ndithetha impumelelo kule mitshato, ndithetha ubunye kule mitshato, ndithetha uthando, imvuselelo yothando kule mitshato egameni lika Yesu Kristu. Ndithi makwande, ndithi makubele uxolo, ndithi bawo makuhlume, ndithi bawo makwenzeke. UnguThixo vayo, unguThixo bonayo, unguThixo hlangulayo. Ndibiza amandla egazi, ndibiza amandla ovuko lwakho. Ndithi babiwayine entsha kulo mtshato egameni lika Yesu Kristu. Makubele uxolo kweli khaya, makubele uxolo kweli khaya. Imimoya ehlaselayo, amadimoni kaSathana achithayo namhlanje ndiyawarivesa. Imimoya yemimona yejealousy ngegama lika Yesu. Ndithi lo mtshato mawubuyele endaweni yawo, mawubuyele esimeni sawo, malokheke la khaya. Makwenze kummangaliso namhlanje
egameni likaYesu Kristu, egameni likaYesu Kristu, egameni likaYesu Kristu. Abahlobo abarongo ndiyabadilita ngamandla ovuko lukaJesu. Bawo ndithetha uxolo emakhayeni, ndithetha baba ukwakheka kwamakhaya, ndithetha ukunyamezelana, ndithetha ukuthandana egameni lenkosi Yesu. Kuyenzeka iva lo mithandazo, makuphele zonyembezi, makusukele yonhlungu, makube khona imvisiswano namhlanje in the name of Jesus Christ. Yenza into entsha moyingcwele, yenza into entsha. Ndiyabulela ba ubundivile namhlanje imini enkulu, imini yokuzalwa kwezinto ezintsha zasemtchadweni. Enkosi ba ubundivile kwenzekile ngalo wafa wavuka uYesu Kristu inkosi. Amen and amen and amen. Amen. Siyasibulela kakhulu kuba phulaphuli baka FM sangena engomeni ngokuthi uzonceda naba bangamavila namhlanje noko bathu bakhuthale ngegama lika Yesu. Amen. Uyasetyenzwa umtshato nompostile umzoxolo nomama uOlifant. CCFM 107.5.